Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын коронавируслэсь вӧлмонэз алон вылысь сюбегатонъёс кутэмын. Нырысь ик соос фудкортъёсын герӟаськемын. Элькунамы улӥсьёслы ваньбур понна вытъёсты тырон сярысь тодэ вайыто. Та дыре электрон гожтэтъёс вуыло ини. Котькуд ар коньывуонэ Дэбес ёросысь Зар-Медло школаын улосчизэс Кузьма Ложкинэз ужрадъёсын данъяло. Туэ суредъёсъя адӟытон дасяло. Туннэ коронавирусэн герӟаськем кык антирекорд пуктэмын. Черлан 235 учыр пусъемын, 20 мурт улонысь кошкиз. Лыдпус уг кулэсмы, йылэ гинэ. 28-тӥ куарусёнысен улонамы выльысь сюбегатонъёс пыртэмын. Элькунъя оперативной штаблэн видеоконференция амалэн ортчем кенешоназ со сярысь улосвыл кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ивортӥз. Нырысетӥез сюбегатон фудкортъёсын герӟаськемын. Соос вокзалын но аэропортын сяна ворсамын луозы, нош кафе-столовойёслы кык ужан амал чектэмын. Соос ӝынылы гинэ калыкез тырмытэмын луыны кулэ, нош быдэсак ке, котькуд лыктэм муртлы вакцинаци сярысь сертификатэз яке тест лэсьтэм сярысь кагазэз луыны кулэ. Куинетӥез курон — вузкаронниосы пырисьёслэсь мугорзылэсь ӟырдамзэ эскерозы. Нош дышетонъя элькун министерстволы шаерысь школаосты дистант амалэ выжтон юанэз эскерыны куремын. Коронавируслэсь прививка пуктон инты Ижысь шор площадьын та толэзь пумозь гинэ ужалоз на, сое кезьыт куазь кариськемен ворсалозы. 1-тӥ коньывуонысен вакцинаци пункт калыклэн тазалыкезъя но эмпрофилактикая центрын ужалоз. Отчы котькуд нунал вазиськыны луоз. Озьы ик таяз арняе Ижкарын эшшо одӥг мукет мобильной пунктъёс ужалозы: Молл Матрица, Мой Порт, Талисман вузкарон центръёсын, Капитал центрын. Тодады вайто, шор площадьын вакцинаци пункт инвожо пумын ужаны кутскиз. Со дырысен отын 42 сюрс пала адями коронавируслэсь прививка пуктӥз. Элькунамы улӥсьёслы ваньбур понна вытъёсты тырон сярысь тодэ вайыто. Та дыре электрон гожтэтъёс вуыло ини. Нош почта ёзэтъёсын конвертъёсты люкылыны дасясько. 600 сюрслэсь трос гожтэтъёсты калык кие вуттыны кулэ. Ӵапак сомында вал соос кылем арын. Нош огъя элькунамы выт тырисьёс 800 сюрс пала. Юртъерлы, патерлы, музъемлы, гаражлы, транспортлы налог туэ 2020-тӥ ар понна тыроно. Для граждан Удмуртской Республики сформировано 789 тысяч налоговых уведомлений на общую сумму более 2,5 миллиардов рублей. При этом 188 тысяч налоговых уведомлений направлены в электронном виде через сервис «Личный кабинет налогоплательщика» для физических лиц. Электрон гожтэтъёс адямиослы вуыло ни ке, гожтэтъёсты коньывуон кутсконысен ыстылыны ӧдъялозы. Элькунамы улӥсьёс «Наша инициатива» элькун вожвылъяськонэ пыриськон понна куриськонъёс дасяло. Программа куинь ар ӵоже ужатозяз коньдонэн юрттэт 600-лэсь трос ӵектосъёс басьтӥзы ини. «Наша инициатива» программа вылэ гинэ оскисько Ижкарысь 24 номеро нылпи садын. Отысь бассейнзы ньылетӥ арзэ тэк улэ. Со ог 50 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Туннэ санитар но тылпулэсь утиськон куронъёслы уг тупа. Нош нылпи садын шуген ветлӥсь пиналъёслэсь нимысьтыз группазы вань. Соин бассейн татын тазалыкез кыдатыны туж кулэ. Озьы бере, анай-атайёс программае пыриськыны проект гожтыны басьтӥськизы. Вожвылъяськонын вормизы ке, элькунлэсь юрттэт вуоз. Чакламъёсъя, бассейнэз тупатыны 1,5 миллион манет уксё кулэ луоз. Куриськонъёсты электрон амалъя толсуре кутыны кутскозы. Шанс есть у всех участников этого проекта «Наша инициатива». Когда заявку подаются, она попадает в систему. И система сама считает наличие всех вот балльной шкалы. И при наличии вот всех критериев и получается 100 баллов. Трос баллъёс басьтон понна ӵектос тямыс критерийёсъя тупаны кулэ. Вормисьёсты нимысьтыз программа быръе. Туэ компьютер 40 пала куриськонъёсты палэнтӥз, 300 пала проектъёс вормизы. «Бадӟым ремонт» программая выльдон-тупатъян ужъёс мыно Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь нылпи садын. Кылем арын юртысь вань укноосты вошъязы, туэ ужъёс азьланьтӥсько. Туэ нош ик милям садикмы пыртэмын бадӟым ремонт программае, кудӥз нимаське «Капитальный ремонт здания», кытын воштозы милям полностью асфальт, вань пырон ӧсъёсмес воштозы, воштозы на озьы ик противопожарный ӧсъёсмес. Туннэ лэсьтӥськисьёс нылпи сад котырез асфальтэн шобыртыны кутскизы. Юрт 80-тӥ аръёсы пуктэмын бере, сюрес но пилиськылӥз ни вал. Бадӟым ремонт программая татын выльдӥськонъёс инвожоысен мыно. Уже кутэмын 2,5 миллионлэсь трос уксё. Матысь нуналъёсы садик нылпи куараосын тырмоз ини. Уго лэсьтӥськон ужъёс дыръя покчиос доразы пуконо луизы. Шуркынмонысен Шаркан ёросысь школаосын югдурез охраная предприятиос чакланы кутскыны кулэ. Али дышетсконниосты кышкытлыклэсь утён ужпумъёс эскерисько. Асьсэ дорын та удысъя предприятиос ӧвӧл бере, огкылъёс палэнысь огазеяськонъёсын кутэмын луозы. Частной охрана предприятиосы ӧм потэ на, Шаркан ёросын ӧвӧл сыӵе организациосмы. Вераськиськомы тани Вотка карын, кудӥз матынгес луэ, Ижевскын, кудъёсыз бордамы, каждойзылэн асьсэлэн вань кыӵе ке но предложениоссы. Нырысь ик вераськиськом, кыӵе условиос соос дорамы лыктыны кутскозы, и соин малпаськом, 13-тӥ ноябре ми потомы частной охрана предприятиосы. Каракулино ёросысь Чеганда черкогурт вӧзтӥ бызись Чегадинка шурысь ву чагыр буёлэн пожаськемын. Со сярысь инкуазез утёнъя министерство ивортэ. Министерствое шур воштӥськем сярысь вазиськон 27-тӥ куарусёнэ вуиз. Отчы ик соку ӧнерчиос мынӥзы. Вуэз эскерон вылысь проба басьтэмын. Пожаськонлэсь мугзэ шараян понна беспилотник ужа. Со сяна, Чеганда шур дуре спасательёс но кыскемын, соос пож ву Кам шуре медаз шеды шуыса югдурез чакласа возё. Нырысь валысь эскеронъёсъя шурлэн лыз буёло луэмез вуын будӥсь турынъёсын герӟаськемын. Арня пумын рос-прос йылпумъянъёс луозы ини. Нош Ижкарын шор площадьысь фонтанэз толлы дасяны кутскизы. Сыӵе ужъёс омыр температура 5 градуслэсь улӥе лэзиськемен мытэмын. Ӧнерчиос фонтанысь вузэ лэзизы ини, та дыре музъем улэ интыям инъетсэ сузяло. Собере фонтанысь ву пызъён пасьёссэ лымы пыронлэсь утён понна пытсалозы. Уже кутон кабъёсъя кезьыт куазен фонтан ужаны кулэ ӧвӧл. Толалтэлы сое дыкужымлэсь быдэсак кысозы, выльысь вуоно арын оштолэзе ужатыны кутскозы. «Абилимпикс» улосвыл чемпионат ортчоз элькунамы 28-тӥ куарусёнысен 1-тӥ коньывуонозь. Ӧнерлыкъя ӵошатсконъёс тазалыксыя ляб луись муртъёс понна чакламын. Нырысьсэ «Абилимпиксэ» 2017-тӥ арын ортчиз. Соку вить удысъёсъя ӵошатскон мынӥз. Туэ 36 пыртэмын, пӧлазы вань кыстыбей пӧран, керттӥськон, кылысь кылэ берыктон но мукет. Вераны кулэ, та чемпионат пыр сӧсыръёс асьсэлы уж шедьтыны быгато. Та площадкае лыктыса, инвалидъёс быгато учкыны, кытын соослы можно дышетскыны и кытын собере уж шедьтыны. Татчы люкасько Удмуртиысь вань сыӵе учреждениос, кудъёсыз дышето сӧсыр адямиосты, кудъёсыз соослы уж сёто. Соин ик туж бадӟым кулэ уж та «Абилимпикс». Удмуртиысь театръёслы юрттон понна субсидиос висъямын. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Озьы «Культура» йӧскалык ӵектос улсын коньдонэн юрттэт ньыль театръёс басьтозы. Удмуртиысь опера но балетъя кун театр 1 миллион 700 сюрс манетэз Иоганн Штрауслэсь «Летучая мышь» опереттазэ пуктыны кутоз. Драмая ӟуч кун театр 1 миллион 400 сюрс манетлы Мишель Полилэсь француз комедиосъя «Невероятные события Парижского предместья» спектакльзэ дасялоз. Нош йӧскалык театр но егитъёслэн театрзы уксёзэс ужзэс азинтыны но ваньбур инъетсэс умоятыны кутозы. Азьланьтӥське «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы сӥзем марафон. Толсур толэзёзь огазеяськонлэн куншетэз быдэс шаермес котыртыны кулэ. Та нуналъёсы со Якшур-Бӧдья ёросын, нош ӵуказе ини Шаркан ёросэ вуоз. Огазеяськонлэсь юбилейзэ шарканъёс асьсэ ӟеч ужъёсынызы но сӥлы карыны дасясько. Малпаськомы нырысь ик книга поттыны асьмелэн Шаркан ёросысь «Удмурт кенешлэн» ужамез сярысь, Верещагин нимо ёрос премиялэн лауреатъёсыз сярысь. Тросэз ужрадъёсмы сыӵе традиционной луэмын ини, пыӵамын, шуом, и витё сое, со ужрадъёсты, не только мӧйыосыз, шуом, пиналъёс. Со ужрадъёсты, кудъёсыз традиционной луизы, тоже со книгае пыртомы. Улосчизэс данъяло. Котькуд ар коньывуонэ Дэбес ёросысь Зар-Медло школаын Кузьма Ложкинэн герӟаськем пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Пиналъёс спектакльёс пукто, концертъёс, пумиськонъёс радъяло. Нош туэ суредъёсын адӟытон дасяло уго. Школазы 1999-тӥ арысен солэсь нимзэ нуллэ. Зар-Медлоослэн улосчизы, Россиысь калык артист, режиссёр но кырӟась Кузьма Ложкин вордскем дырысен туэ 112 ар тырме. Киязы кисточка, ӝӧк вылын кагаз но буёлъёс, нош йыразы Кузьма Ложкинлэн кырӟанъёсыз. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь пиналъёс тазьы улосчизылэн, Россиысь калык артистлэн Кузьма Ложкинлэн вордӥськем дырысеныз 112 ар тырмонэзлы дасясько. Буре ваён но сое данъян адӟытон пӧрмыто. Тӧдьы кагаз вылын нылпиослэн малпанъёссы, маин герӟаське дано артистлэн нимыз. Я нарисовала именно пейзаж осени, ну, наших краёв, может быть, вот. Ну, так как ещё у него день рождения тоже в октябре получается, мне сразу пришла мысль нарисовать именно осенний пейзаж. Суредаськисьёс пӧлын дано артистлэн чыжы-выжыез Арина Ложкина. Мон соин туж данъяськисько, ачим малпасько сыӵе дано но тодмо луыны. Мон суредасько суред, отын мон суредасько, ма шӧдӥсько, ку кылӥсько солэсь кырӟанъёссэ, крезьгуръёссэ. Кузьма Ложкинлэн кырӟанъёсыз туж секытэсь, вот солэн секыт улон сярысь. Суреданы сыӵе суред, кудӥз возьматэмын, ас вордскем палъёс возьматэмын суредазы. Кузьма Ложкинэз медам вунэтэ шуыса, мед пыр сюлмазы возёзы, раз соос та школаын дышетско бере. Таӵе ужъёс кулэ кадь мыным потэ. Кузьма Ложкин вордӥськиз Зар-Медло гуртын. 1999-тӥ арысен татысь школа дано улосчиезлэсь нимзэ нуллэ. Арлы быдэ кырӟасез сӥлы каро, уг вунэто, данъяло пиналъёс. Быдэс Удмурт Элькунлы со тодмо луэ удмурт нырысетӥез удмурт режиссёр луыса. Солэн нимыныз герӟаськемын Удмурт йӧскалык театрмылэн ужез. Кузьма Алексеевич Ложкин сыӵе бадӟым улоназ пытьы кельтӥз бере, сое вунэтоно ӧвӧл, кызьы Данил Александрович Яшин шуиз вал. Вамыштоно ке, мед кылёз пытьы, вазиськоно ке, мед кылёз куара. Кузьма Алексеевич Ложкинлэн пытьыез гинэ ӧз кыльы, куараез но кырӟанъёсаз кылиз, дыр. 17-тӥ коньывуонэ нылпиос быдэстэм суредъёссэс школа борддоръёсы интыялозы. Нош матысь дыре Зар-Медло школаын музей усьтыны малпало. Отын но дано артистлы сӥзем нимысьтыз сэрег дасямын луоз. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Нош вуоно арын выль удмурт крезьгуро клипъёсты учкыны луоз. «Куара огин» туэ лулчеберетъя ӵектосъя азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Ми дышетомы егитъёсты куинь ӧръя, со сценарий гожтыны дышетомы, монтажлы но операторлэн ужезлы. Собере озьы ик соослэн луозы огъя мастер-классъёс, шуом, кызьы шонер тыл пуктыны, кызьы буёлэн ужаны, актёр мастерствоя луозы мастер-классъёс. Собере со егитъёс люкиськозы съёмочной группалы, но нимысьтыз ньыль кырӟасьёс понна соос дасялозы клипъёс. «Пус» нимо лаборатория шуркынмонэ ужаны кутскоз, со 10 толэзь ӵоже радъяськоз. Дышетсконэ 25 мылкыд карись егитъёс пыриськозы. Ньыль мурт кырӟасез быръыса, соос клипъёс дасялозы. «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун вожвылъяськон нош ик ортчоз. Отчы удмурт кылэз тодӥсь но дышетӥсь пиналъёсты пыриськыны ӧтё. Нылпи садъёсысь сяна, туэ покчи классъёсысь нылпиослэсь но куриськонъёссэс возьмало. Конкурс удмурт кылын онлайн амалэн ортчоз. Нырысетӥ люкетэз 20-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз. Пыриськисьёс асьсэ гуртсы яке карсы сярысь вераса, кырӟанэн, кылбурен яке вашкала удмурт арбериослэн историенызы тодматса, видеозапись келяны кулэ. Куриськонъёсты 20-тӥ коньывуонозь кутозы. Тодады вайто, мийым «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун вожвылъяськон нырысьсэ онлайн ортчиз. Конкурсэ Удмуртиысь 170 нылпи садъёс пыриськизы. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.